Świeżość letnie dni, tylko Lipton Ice Tea. Poczuj ją i ty, czas na Lipton Ice Tea. Chłodny dzień w letni dzień, sztuka do drzwi. Twoja Lipton Ice Tea. Magiczny nowy smak, smak wakacji i lada z Lipton Ice Tea. Chłodny dzień w letni dzień, już puka do drzwi. Spróbuj Lipton Ice Tea, wybierz Lipton Ice Tea. Tylko Lipton Ice Tea. Doskonała oferta sosów Uncle Ben's. Niższa cena, ten sam wyborny smak, który zapewniają najlepsze składniki. Soczyste pomidory, krucha papryka, cebula oraz przyprawy i aromatyczne zioła. Naturalne, bez konserwantów, przygotowane według oryginalnych receptur, sosy Uncle Ben's idealne w codziennej kuchni, uczynią z każdego posiłku prawdziwą ucztę dla Twojej rodziny. Doskonała cena, doskonałe sosy. Uncle Ben's. Doskonały za każdym razem. Zaczynamy eksperyment. Pokażcie mi wasz wymarzony samolot. Deu Vesperu. Życie jest piękne. Panie dyrektorze, jaki jest prawdziwy sekret wspaniałego smaku rogalików babuni? To sprawa przepisu. Używamy wyłącznie składników naturalnych. Masło, mąka, jaja. Dobrze, a co jest w środku? Nadzienie. Może być kakaowe. Panie dyrektorze. Musi być jakiś sekret. Auć! Uderza ją totalna uwaga, panie redaktor. Bo najważniejsze jest wiedzieć jak. Ale mamy swoje słodkie tajemnice. Rogaliki babuni. Zatwierdzone przez babcię. Kobiety od zawsze wysuszały swoją skórę, używając mydła podczas golenia. Teraz już nie musisz martwić się suchą skórą, ponieważ nowy, nawilżający żel do golenia Gillette Satin Care w ogóle nie zawiera mydła. Aloes oraz substancje nawilżające chronią i pielęgnują skórę podczas golenia. Poczuj, jak gładka i nawilżona może być twoja skóra. Gillette Satin Care. Nowy żel do golenia. Rodzina Danon ciągle się powiększa. Nowy Danon snack przygotowany jest tylko z naturalnych i zdrowych składników. Pulchne biszkopty wypełnione są wonnym miodem i mnóstwem świeżego mleka, które razem tworzą najwspanialsze nadzienie. Ta nowa wyjątkowa pyszność to Danon snack. Najzdrowszy przysmak dla twoich dzieci. Będzie smakować także tobie, zawsze i wszędzie. Oddaję tobie, co kryję w sobie.